12 bajachini re·baode ian jakra gita da·ode ia da·o banner tapaha. Ia Mokpara, South West Garo Hills, Garobadha to Ampati Road mo ian. Da·ode ia Ampatichini re·baode jakasi. Iba Garobadhachini re·baode ia Garobadhani rama. Ichini re·baode jakra. Ia gitan napna gita nanggen. Na·songna mesokatenga ia rama da·o ninianggiparang ian pokrichi nina na·tok niniangtokakon. Jinma jinma. Na·tok bang·ani gimin niniangtokenga aba nina gita re·baenga na·tokko. Da·o ia te·rik re·su ga·sujok. Dakemna ian organizer-oni saksa, ada. Anga biko grongemingna namen kusi ong·a. Biaba saksa organize ka·ronggipa ong·emingna namen pokri dal·arangko sandimna an·chingna ong·atna ready ong·enga. Uni gisepo anga ia mingsa ba minggni sing·anirangko sing·ana sikenga. Da·o rorode an·chingode prize-ni gimin manderang re·amo ada. Dakemina nang·ni da·o ong·atenggipa ia competition-ora na·ara jekon na·a chingna ba public-na prize-ko donsoachim, iakora na·ara ra·onama, ra·onjawa manderang maibakai gapja ong·ode. Iko na·a on·tisa talatna man·gen masai? Inode anga indake uiatna sika, mo, maina angade jekon prize-ko tariaha, ua banner-o mo, ua gitan on·aigenok. Batba batjawa, bariba barijawa. Anga komiatanikoba dakjawa. Ne? De, mitela, ian bian aganengaha, an·chingna gongsaba bia komiatjawana. Aro mingsan dake uiatna sika, jerangan bang·batan milsikode an·ching man·a ba man·gijagipaba dongaimo. Uno ka·sapae anga ukode na·song na·simango gonai re·bagiparango mol·molenga. Jabolrangko galjachinamo ia changsanasan ong·jawa anga aro amount ina name tariaha. Uarangkoba anga parakatjolgen 19 tarikon ne. Maina anga iko name organize ka·na am·enga aro ia South West-ode ia digi nambatgipa gita nikaenga de. Digikode mo bilongen rongtalba rongtala, jabolrangba dongja, iano mo aro a·do black-rangba napjane. Namen na·song sikonge gona man·aigen, na·tokba chikaigen, anga na·simangna ka·donga, ian pakde na·tokkoba anga quintal 5, 35 baitaba gapane gimik wata. Oh, acha. Demna an·chingna ian ada aganatenga. Quintal 5, 35. 35 kg watanamo. 535 kg watahana. Dakemina ia watgiparangoni na·tok ia pokriora sigiparang dongama dongja ada na·a iko aganatna man·genma? Sigipade anga packet-ko aganatna namaigen? Maina anga tol·aigen. Mangsa kg 1 200 gram ong·gipa mangsa siane. Uasan mangsa kg 1 200 ong·gipa mangsa mamang sia. Mo, 30 tariko ra·bagipa, indiba 26 tariko ra·bakgipade mangsaba sija, ne? Oh, de, da·o knainokmo. Dakemingna ia pokrio nang·ni nikanio na·tokara dal·batgipa na·tokrangara baitarang donggen, aro mai na·tokrang donggen, on·tisa ikoba aganatna man·genma? Ino dal·batgipa na·tokde kg 3, gram 200, 300 ong·gene uane. Baita mangrang donggen era ada? Indake dakgipa manggittam donga, manggittam. Dakemina kg 2 dakgipade bang·a aro kg 1 dakgipaba bang·a, kg 1 adha, kg 1 300, 200 dakgipa uarangde prize-ni raramo. Una bad bangkide anga 700, 800, 900 uan. Komi batgipa, mo, 700, 800, 900 ian komi batgipa. Dakemina na·tokni rokomrangara mai mai na·tokrang dongase, iko on·tisa aganatna man·genma? Na·tokni rokomrangde iano dongade, first-gipa glass carp, aro gnigipa ong·jok nang·ni mirka, gittamgipa ong·jok ro, aro common carp, China poti, ia mingbonga na·tokrang donga. Acha, ada anga ia mingsa nang·o sing·na gualenga. Ia na·tok wata tarikoni ia pokriora tutumgiparang dongama dongjasaimo? Haida maibakai tutumja ong·ode ia pokrini na·tokrangko kal·akgiparang saobarang dongaigen, uni gimin dongama dongja? Anga ino 26 tarikoni na·tok wata, July 26-koni na·tok wata, indakemingna da·alona kingking anga ian salanti re·rurata, salanti donga, anga inoni 2 bajirangosan re·anga, aro angni mande tutumgipa sakbri donga, A·chik sakgni, ino ia pokri nokgipa sakgni mo, song donga, sakgni ne, sakbri donga gimikde, mo. Ian pokri adani agana gitan, halogen-rangko tekemingna bisong salantin ia pokrina duty ka·ahana, na·tok wataoni. Halogen-rang fit ka·ama uarangon. Iarangan pokri gimikan ka·ade ka·jok. Acha, ada ia mingsa angor sing·kuna sikenga, ian bon·chatkoba sing·ani ong·gen. Dakemingna ia pokrio manderang biap ra·na re·bagenmo, ia biap ra·na re·bagiparangara mai salo on·genmo, spot entry ong·aigenma, ma salsa skang on·sogenmo, on·tisa talatna man·genma sai? 18 tariko Skulbal an·tam 3 bajioni entry ka·jokode biapba ra·na on·ainok joljol. 3 bajimo? Oi, 3 bajine. 3 bajinin palgen, unonin biapba joljol ra·na on·aigen. Acha. Salsa skang on·soimo ia changdemo? Oe, salsa skang on·soimo. Dakode mitela. Changsatai, ia gitalgipa vlog-ona na·simang sakantikon rimchaksoa. Da·alde ia anga Mokparaona ia fishery-ko nikato na·simang sinok. Fishing competition ong·atgipana na·tok nina gita re·baha. Na·tokrangko quintal 5, 33 kg wataha ine aganea mo. Agane indiba na·tokrangko nina, na·tokrang badita dongachim, na·simangna mesokatna sikenga. Organizer-ni agangenchim ong·ode haida an·chingara na·tok nikgijade bebe ra·na amja. Unigimin anga na·tokkoba na·songna cha·aniko alemingna mesokatna gita sikenga. Ia antini Sonibaron competition-de ong·gnok. Indiba chinga na·tok watade July mo, July-ni 26-kon watahana. July-ni 26-kon watemingna bisong gimikkon niahana, ilojinrangkoba tepemingna bisong salantin chuchumengana. Dakemingna da·ode anga na·tokko na·songna mesokatenga. Indiba an·chingna namgipa mingsa good news donga. Ia fishing competition-on an·chingna lottery ge·sa gnangmo, lottery dongana ne. Lottery-o uara wak kasina, wak kasi, wak chambil, okara maiko ianona, aona sokpiljokna ne. Wakba dal·jokna kg 40 ba 50-rang ong·gnokna. Oe, bilsignini wakna ne. Bilsignini wakna, unigimin na·song lottery ra·naba man·gen, na·song re·bagenchim ong·ode. Jemangan fishing competition-o bak ra·jachim, na·simangba re·baemingna wakko lottery ra·atna gita man·aigen, nokoba. Anga contact number-ko description box-o on·atgen. Na·simang call ka·emingna aganatnaba man·gen, ia wak chambilko man·a sikode. Emina da·ode an·ching na·tokna alemingna niangnajok. Mo, muri alate nina mea. Nigen, organizer-de aganenga, prize-rangkode mamung dakeba ra·anjawa, kal·akjawa, aro na·tokkoba namen bisong simsake ia changde donengana. Na·tokkoba namen simsakenga, aro na·tokrangba cha·gen ine aganenga mo. Anga niate nina, da·o na·tokrang baditana na·tokrang re·baa. Da·o re·baigen ne, na·tok tiksani daman re·baigen. Ia, bilangjok. Rou, mirga, common carp, katla, grass carp-an pakma bataiana. Grass carp-an wekok pila. Angaba da·o mamang nijok, da·o na·songna muri ale ni mesokatgen. Da·o ga·subaengjok na·tokde ia. Mesokataibojok na·tokkoba. Ia nibo ia, ia. Ia. Ga·subaia na·tokde. Wekbakbaia. Ne. Ga·subaengjok ia. Oh, ga·suaia na·tokde. Au, oh. Yes, ga·suengjok. Yo, ga·sujok. Na·tokde ian, ian nibo ia. Da·o Mokparani na·tokrangde iarangan ia. Quintal 5 aro na·tok gitchamrang donga. Na·tokde wekbakaijok. Indiba rou mirgarangde cha·jawa ramramde. Ong·katja, enga. Ibede grass carp-rara. Oh, na·tokde ga·sujok. Ai, skona re·batelgen angaba. Sigode, ianikode. Oh, yeah. Oh, na·tokde. Alatai, alatai, ada. Oh. Pokride, na·songna pokrini level-koba aganatjolna, pokride ian, pokri gimikkon level-de apsanaina, ne, kangkari srekrang ong·aina, kangkari srek ong·aina, gimikkon apsanaia. Alade ino al batana, na·toknade. Wal nimna pokri gimikkon alade alana, nimingba inon al bataia. Nina re·bagiparang gimikan ino sa·ale donangaina. Oe. Iara pokride dal·a, uni gimin chel·achi re·na aratemina inon ale donangaina. Ine bakprang. Na·tokde ga·sujok. Oish, na·tokrang bilan. Au, au, aish, ga·singjok bilanga. Ha? Aish, maina bilangjok, ere dal·gipa re·baahane. Aya, dongjoljolde mangsan. Dal·gipa dongaro, ino dal·gipa dongana, dal·a, da·o iba tengjok, iba tengjok. Atang aya, dal·gipa iba mangge. Au. Suk ong·aha na·tok niaba. Longe na·tokba pokrini kride bewalde bang·a. Gimikan bilsigona re·bagiparangde man·angaigen ine anga ka·donga. Ia changba. Eba na·tokni giminde anga aganatna sikaia na·songna. Gimik sande fishing competition re·bagiparangde man·ja. Chingaba baita chang ong·ijok an·tang na·tok mesokata dakemingna dak cha·an bang·enjok ade. YouTube-o bang·e mesokata daken bang·en dak cha·enjok. Uni gimin ade mesoknade sikjaenga mangro. Eba mai rakenga mesokatna nangaia. Indiba ia changde anga man·a ka·donge angaba. Na·tok mangmangkode. Prize-koba jotton ka·de ka·gen indiba aganade man·ja. Na·tokde bang·a nakpile. Chapan re·bade re·bae. Ya, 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 ya. Yao, o, bekokla. Na·tokde. Sok. Ai, ia kennaia, bisong katnaia. Dal·gipa re·bajoko, re·bajoko katange bisong kenniakon dal·ana. Watpaengana. Rimna video-kode iano donaina hamo. Sakantikon mitela, ia video-ko chakchike nisoanina.